Letrang T. T, T, T. Mga salitang nagsisimula sa tunog na T. T, T, tasa. T, T, talong. T, T, tatay. T, T, tinapay. T, T, tigre. T, T, tainga. T, T, tuhod. T, T, tatsulok. T, T, tabo. T, T, taho. T, T, timba. T, T, tsinelas. T, T, tipaklong. T, T, tubig. T, T, telepono. T, T, tutubi. T, T, tinidor. T, T, tuwalya. T, T, tuko. T, T, telebisyon. Letrang T. Tasa, talong, tatay, tinapay, tigre, tainga, tuhod, tatsulok, tabo, taho, timba, tsinelas, tipaklong, tubig, telepono, tutubi, tinidor, tuwalya, tuko, telebisyon. Lagyan ng check ang mga larawang nagsisimula sa letrang T. Tingnan natin kung tama ang iyong sagot.